Таңара аандойдун таптыр болан, бетин соготоо болун, ким кинияга тагай бит ол өрүтүнна болдун ден аандойдуга бербите. Кини болун аандойдун жүллетеги патага, аандойду кининден буяннын дени бута. Бүгүн Иисус Христос 1 миллиард норду батыгачылардах, христианский тагалбескенин туунан Tüet ütüye hurak bağlarıttan üyem aygın naspat tüveltleri seher gir, bir terbiri tustuğuna arayar bollahtırına, bu Hristos duğunan kine ulaşçı, Luka surayı bud ütüye surar olur. Ötük tabullah ve afil, biyağı bol bu tüveltler cenk çakçıların barıtın bilirin tuğbara niha kayıttak bağırınan sağ sahanan kapsan berebin. Римга Август император дыркемегер, онны Ирод, Иудеяга рах тагдырын сагына, таңара Гавриил аңылы Назаретке бар, бир раз кыз кыйып бытыр, кыз Мария денеде. Үйеркет Мария, эн таңарал күн ылдым. Әйеха оғы өзге ән оланын, онына Иисус ден аттын. Қайдағынық болуы, мен кыспын де. Айытын әйеха ине, таңыра күйе әйегін сая оқсын ағы. Әйегеттен кәлбет айы оғыты таңыра ола дәтие. Ол кәнеттен Мария Елизаветеден төәді сағырдар ерақан болбыт аймағар бар бұта. Елизавета! Мария, балтыгам сыңа. Ән жақталартын ер алғыстақын, ескерді барығын алғыстақ. Ән саңа неттім да, еспар барығым өрен мәқсет үсті. Туғам таңараны айқалыр. Таңарабын, бұғатшыбын санатым да, сүргем мені көті ғылдар. Қабары болғойың, Рим императоры Август, жону барытын берепістерге жағайды. Онан қас бейді Галилея, онына Иудей ұлықтағы, өбігілерін қоратығар әбетер түгітігар баран атын сұрыптар еқті. Мария онан Вифлеемні кәрген тақпақта Йосифдан тиіп беттір. Онна кенелер Вифлеемне же бул баккалар сүйө котуну бар калмыттар. Будойтуго бостуктар баллары. Бараннар маны ырыттактырны түйүн кинлерге аңнал көстүбүтө, онна таңара ырттыра жайбыта. Bu tüyün David koratıgar, egini büyüatçı Kristos terete. Bostukta tiyetelinen sana türevi doğu kürgü hatırın kürü var bıttara. Canma Kristos türevi tüyüs rağınan bastan bilder bitter kiniler. Bir nedile atın kıl oğu harbıyı yerin tuğumun toluran baran Yusuf den atta bıttıra. Maria on Yosef kinini Yurasilim'a tanara hramgar kördüret bittire. Hramna kinileri Sinyon kırcağız kırsı bitti. Ayıtın kiniyağı Kristo'a körüğününe ölbökkün denep bitti. Ayıt oyun tanara kulukkunca hep bütün kurduk etengi ıtar boğulun. Көрді мөбәт, ән бер бітпі ғатшығын. Бұ таңара талбыты қоты.
İki yeni denge söyleyeceğim. Yeri tuğumut olarak atkiniler yöreseliğimden tötürü nazar yakkatını bittire. Он екетін тол бұтуар Йосиф Тағ Мария Исуғы Юраселимға Пасқа қалп беттірі. Пасқа қаныттен желән ең Исус суағын білен Юраселимға қалбыта бұлды ден қорақы көрдден баран үйіз қонғар олы қырамптан бұл бұттар. Исус үйдея ғабағылықтырын күт талырыр. Кем отыманны кейтар, е? Назаретті әді. Барсын ерді сана бұппыт. Олы сұты ден бағаламан. Бары кені өйін сұғылдыры. Тука, тұғы емманны күнағын. Ағаң онны мен әйегін сөтерен наға айманны бұд. Тұғы айманны күд. Мен ағам бас білетегер бар бұн білбәт әтігітті. Юсус жонунун назар еккөтөннүбүт. Уанна улаатан өйттөнүн таңара да жон да сөпсүрөгодо болбут. Бері император бұл бұта 15 сылығар. Юдияны Понтий Пилат. Галилияны Ирод Салайар кемегар. Анна Каяфалын таңара үрдігіл әйтет дақтырына. Иан таңара тылын ішті дәқсерге істен. Ярдан қочатығар бар жону анигытын білінің онны ұнынан сүрақтының ден өрәппет. Анигытын кәмсінен сүрақтан нақытына таңара біраз түгіні аға. Исаия ден бұрырок маннық ден сұрой бұта. Ичі тәқсірге өрі қағыта иллер. Боллағына айытығын артығын білімнен. Кенес олын бұқы бары дәқсілен берегін. Барынамы әқсір үрді өқтін. Қая бұлғыннақ намты өқтін. Токұрыс ол. Көннін, әндірдәғылық дәқсіләннін, бұқабары тұмнақ таңаранан бұғанын. Отчоға қан ебіті? Отчоға ти, тұғығынар. О, әрене нөмалара. Тұғығынар бұтын ет. Ары бейеқа, барар солы ең күлі. Кемекке таңастақ, берін таңаға соққа бердін. Кемастақ, атчықта бұты әме аттын. Верет әтчі. Бігігі манна түхен құмы елді. Қайны бұд. Ирекетін тағынан көрдемін. Атчығы бігі қайны бұд. Тұғы ғына бұд. Кемтен де бүн бұл жаман. Кеме да қобуламан. Бәйәғі тәрі қамнас күтінен дұғойын. Әтірі, Христос ән дұ. Мен әйгіне ұғынан сүрәқті ебін. Онтон мен кәнне біттін кілеқтәк, бұдан күстәк. Мен кені сандалиятын да сүйерерге сөбес оқпын. Кені әгіне айы түнінен онна отынан сүрәқте. Онна бұрдығыр астан маңқа айғар мұнйо.
Ayıtın Yususka kolup olan tüspüt. Onu vaka kallantan sana edilibet. En bolağın min taptallah oğlum. En min tılbın tılara kuttan yürebin. Yusus beytin suğulun otutukar hağılavıta. Yardantan ayı tığınının tuğlan tündübütün kenne, kenini tığın işitak sergeltbet, onna satana kenini tör duan kün turgutan körbüt. Ol tuğarı Yusus ahavatak. Кенияха эппит. Эн чакча таңара болу боллақына бұтас келепке көбілуйды. Таңар эппите. Аңардас келебінен кетігіннақ болбат. Onuğa hatana kendini kayağa taharan sir bardoy doların kördür büt. Baları tuğuk bar bılastığın albana attığın ola çöyeğe beriyem. Toğ detergin ol barıta miyene. Onun kimyeğe beriyelim köngülüm. En miyeğe ünün de barıtın kılığın. Sırılı büt adi, ayı tanargarı ere ün. Kiniyeğe re tuğala adiyen. Onuğa satana kinini Yerusalimgel jan xramir diwarta arbut. Jaqçı tangara ola boldar gün mantanallara ıstan. Tangara anyallarga reygin araŋa çalatınlar denip bite. Onun kiniler reygin taaskoq subluğun inine kötögön iljaqtara den suruldu buta di. Suruyu gatiller. Ayı toyan tangarğın turgutan körme. Ол кенне Юсус Вескайбет Назарет картынны бит. Дарал. Дарал. Субота күн Иисус колутунан синагогага барды. Онно кинеха Исаия барырва кинегетин актармыттар. Меха аны тоян тыйна бар. Киналга быта жадаңларга үтө сурагы таркатарга. Билеңи сыл жатчыларга көңүлү биллеттире. Карга суукттары карыктада. Баттал голора отчулары бас колото. Таңара буя булын үтө кеме кел битин этите үппүтө. Бетке саңарар. Эхеге бу стивит сурыйугут. Мен агы турдак бунда толла. Сурыйу толла да. Соготок бу хатчер этинди толурун чөп. Тоган не дигини? Эхеге билден турар өз коонун санатан.
Emçit beğeni diyor. Kapernağım onur bu tadiyen etellerin beğen doyduğar kördör diye kıt. Etemini heke. Hayada bora roğu doydutuğar anyak battar. Bıtıllarının Yusus tanara kininden jonu arangaşılatarı talanıl büt üyüp büt büyü açtığar kola büt. Homo yok ihin evriyetler kinini büyü açı büyütnen ılınma taktara. Yusuf'u kayattan tüngdüren yarı empire galip ettire. Onu ağa Yusus jonu ortadığından taksan bar buda. Onna Kapernaum'a deybide. Рим баттала қағаңы тағарды ғыран, Норвот бүй атчы кәләні бұ батталтан басқа олырын күнтің күйтері. Дараба. Дараба, юрет әтчі. Оңа чоң мейін ұйы досиемен. Бұйы мұна? Ене бе хегеттен бар арғын әмді. Бие қат оқтам әті. Юрет ту. Иисус, бұл кәпсәрі. Арай икки кихи храмга үңә кәлбиттер. Бире фарисей атына түһән хомиятча бит. Фарисей таңарға манды күңпет, сорақ жон күрдік. Ең сәте орыйыға соғын көз сүйләс бәтінің әңе хамақтанабын. Мейгін бұ түһән хомиятчеттен атын күнай біккір мақтанабын. Нәдейліғай кита астан тұттынабын. Барюхын он күммет бирін манна қалабын. Оттон түһән хомиячы умса туттан туран. Түйөһүн кырбана-кырбана эппит. Таңарам, мийгин анилагаһын кырыый. Этебине хеке. Үңөн бүтәлләргәр фарисей дагар түһән хомиячы үтүн таңар ордорбут. Онон ким бейтин үрдүктүк туттубут намты. Оттон намтатыммыт. Үрдү туруа. Антак үстек устан кире гара. Ondan doktorun kıtta munkağıtın ötü yok kıt. Öre de çey, bege tüyünü bühe munga mıpıt da balık gelbete. En kör dör bollakına ilimitin bırağır bollak bıtti. Can! Yakup! Jan, Jakub, bu ne kardeşim? Kamera hoksun, yurgenlik. İllinge soğuk butun tutan oldular. Cehap bolu. Manan bitiyor ki. Ani toyon kallar miygin. Min ayıl akpın. Kuttanıma. Mantan inye John kutun kaptırın. Kelin mihe, istin miygin. Otçoğu duhağı dölüyosu oğa. Ani toyonu kallar erdağını kördüğün. Чуга сәрттегіні үңірің, анилах анинаңар орын бірақтың, онна таңара декі қайыстың, кене мұңыра оғы түйетінен барғытын бірастығыны. Отчығара үйері көті тақсық қыт, әтәңе адарылық қыт.
Liher, o Liher, görüyor. İsus, İsus, attabın, bıhak üspün. Ahın kinini, kinin onu gitere, onunla ölenere. Abıra, attabın, parıak. Yeğir isti. İsus. Kıyın öt bütü, üretekçinlere gideme. En kuttanıma. İteğay, otçağa kinitilli. Ötama. Kün ölbötek, kün ütüyüp bütere. Tuka. Tur. Кинине хатын. Онна тоқ бол бутын атын жоңға кепсәмен. Отто отри Юсус Матфей левей көрсөтүш бит. Матфей орада аныга түһән комыйлар бут. Мигин батыс. Ondan Yusus kayağa ümet aksa büt. Onunla tüyünü büha tanara öng büt. Sarsınger kini 12 veren açıdın apostolların tal büt. Симоны бөтүт дин аттан баран. Кенинидин өндүрөйү. Жакобы. Яны. Филиппы. Варфоломею, Матфею, Паманы, Алфей волын Жакобы, Зелот денер Симени, Жағы бенетін Иуданы. Оның Христуа таңырақтақ Иуда Искариоту.
Жоллоқыт жадаңылар, әгіні таңара бас біле. Жоллоқыт атчик жон әгі тотуқ құт. Үтігіл жатшылар әгі өрек құт. Жоллоқыт әгі кейі олының ниттен абағы көрер, күрір күннергер, инжағын нақтырыны өрерін әгіні қаллаңа бар қамақтал күйдер. Кенлер ағалара бұрроқтар кәмме онлық сыған наспыттар әбәт. Уасете, уанагыс, уантоо сүрбе. Мие каманан битер. Айтта манан битер. Сор муңе хека байдырга. Эге кайюя дуй буккут. Кине баян барбат. Ота йиббит. Сор муң күлэтчилерге. Эге сотору ытыккут. Сор мұң әхеқе әхегіні жон қайғыр болығына. Кенлер ағалара, албын бұр ұрықтары дар бұллыра. Оттын мен әтәвін өсті өқін тапты. Абағы көрі өтшіні бұр ұйдама. Күрәтшін алға. Атағаста әтші туғығар таңырға өңк. Едәскі құсы бұққа, атын едәскін тұғы. Соңын қалатшыға ұрпақығын ұстан бер, әйгіттен ұмналатшыға өрі берер бол. Бұл жатшыттан бәйін кенін төттірер дәмі. Тугу бәйгір бағарағында атын жонғонның оңыр. Әйгін таптыр жон әре таптыр боллақына, онтың хін туақ мақталы кәлей. Әйгі түйінің орар әрі жон норға, үтіңнің түлір боллақына туақ алғы кәлей. Аңыл ақтар да, онның ғыналар әбәт. Сірген бі қытар ерду. Ити тол кепсетери. Пахайпын. Ох. Өстөктөр күтүн таптан. Кинлер күтүнүн орун. Өрүй ес берин. Отчогулу мактал кетик секкет. Таңара болору да тек кет. Кини бел макталы билбет мөккөжөнгө үтүйөсү гандак. Ағағыт күрдік, амарақ болың. Иисус, бұға! Дүйілі әмен, отчыға дүйілден еқіт соға. Қыраман, отчыға қыран еқіт соға. Бірас түйгінін, отчыға бірас түйгінін леқіт. Сірді әбегетіні, Иисус! Бер, отчығы төңі, төңі бер біккенен төлі ұқыттары. Қарға оқ, қарға суға сірден сөпті, еккен еңгі төй ұқыттары боларай. Тұғаян дұғырың қарғар сүйгі дағаны бұлаған оттан бәйгір дүлігін дағаны көрбек күн. Өретәтші, сірді! Бүйгі дейл жағырып, өретәтші. Әйгін түріп бүтіе жоғлы. Таңары тұлын істер онна толарыр жан ордық жоллақтыр. Кенелейін білсі өтке. Ән сана ар кене бұйы әтші дұ. Бұ фарисей Юсуфу жетігер атаңыр бұта. Юсус барсан қайыны күттілер сұмбыды. Жағылар, тақсын. Етті күт, барын. Қанлы дағаны мен үктейдірі сен бір болбатты. Кені манна туғы күнірі. Бірбеді ме? Бірбеді ме?
Кені чақчы бар ұрог әбеті болылар. Қая жабы жақтар ұрурын біледі. Кена нетін барытын ағы біледі. Кені кімін білебін семін. Істен дөмеген, ара екі кей ескі келбеттер. Бейлі 500 динар ега, атына 510. Оны сатан тәләбә тұқтыр. Өптәғы екенірін бұрастығым мүт. Қайалыры кеніне күзге таптай. Мен саны ақпар әлбәғы бұрастығынлар бүке. Сөп. Көріп кеніне. Мен әйіқ әлбіп бір, ән атақ таусуынар бару бербәдің. Оттан кені атақ бүн қарағын ұтынан сұйды, оның абаттығынан сотты. Ән меген бастан ағыр ділә бәдіғін. Оттан кені тоқтылы оқ, мен атақ бүн ұғырыр. Ән оғын оқтан ден ары бер бәдіғін. Кені атақ бүн күндарынан сымнатты. Күйіс кітаптан, кені баран еті қарата бірасты бол бұтын көрдірді. Кіме қақыра бірасты бол бұт, ол қыратық таптыр. Әнең бірасты болла. Әнеген италың бұғаты. Yusuf Tanrı Balıktağının tuğunun ütüye suruğa kapsi, on ikka postalın, onunla kuhağın tınlardan bıhabı cahtalların, Maria Magdalena'nı, Huza Oyağı İyanlanı, onunla Susanlanı ilce barbıdı. Иродырақтағы үйан сүрәқті әтчіні инетін ойығын кәрген ұлбытын сәмелі әбетін ехін қайын оқпұт. Аха, нәйін құратаныңыр жүғабып бітігір, бір оқдабы соғыты қол өлбітін тағар бұттары. Оқдабыны аңынан Иисус нағылқыны тарыян баран. Тойом, әйеғат әбін, тұр, дебіді. Ол тілден кәлбіді, Иисус болу. Етігір бет біті. Кренеттен, өйет, келіқті әғанду бітер. Атыны кемері күйті бітті. Әтші? Иәне еттен үйіттір. Келіқтәкі әнді. Питер атыны күйті бітті. Баран туы көрбіккін кәпсе. Қарға оқтар көрілілер, басқоңнар қамалылар. Кем меген сарбақ табатақ ол жоллағы. Күлік меген сандығар олар тәр. Санны бар олар. Көрдім? Иисуы көрдім. Бұрдыға әтші үйәдақсы біт. Кеніс біт туарағын сорға суалаттығар түйен тәпсілі бітін көтірдір себеттер. Сорға таас көтіс біт, онына арасқыланат сейік соқ болан қатан қал біт. Сорғыта қатылағы ырғаға түс бітін Үйәр құры үйінен тақсан, оны тұмынларан кәбес бет.
Sorğa öng borga tüspüt. Onna yünen seten süstü tuarağı berbüt. Yüretetçi, doğanlar ügene namoğu jonga kapsigin. Balıktan kistilengin hege bilagat otton. Atıttarga ol üge namoğunan beriller. Kinler körüller erari körbettir, isteller erari üdebettir. Üge nomok sol tatamanlık. Tuarağ tanaratıla. Sol kütüktör tüspüt tıl ister John. Oların satana isteni tağay betinler, onna büyühammatlar diyen ol tılı sürahtırıktan uaranılar. Оттон таас көтүс бүт тилистер онна алынар жан. Силе ок болоннар итагалларын өрхан кемге өктан кебеллер. Хатыла хыргага түс бүт ол тили истер эрери. Солута хокка быстак сүпсүк көтүрүттерен итагаллары сеппекке калбыт жан. Өң борго түс бүт торах. Ол таңара тылын истер, онноны ырас сүрәктәдеге дил жан, барыны тулуян туран итегәер жан. Ким да чүмәчене матан баран, иетнен саба урбат, әбетер кистәбет, хата жиға кирер жан көрдінер ден бәспеһенікке урар. Хандады кистәммет көстіветіға ден соқ, Хайда бейлі қыстылан арылан білді бәтіға дейін соқ. Онан қайдағы істергетін кәтәне үлджін. Барда қабарылле, оттон туғада хоқтан маннықтақпын дейін абытада бұл жаны. Ереді әтші, әне ең онын әйнелерін тағарды тұралылар. Мені ең онын әйнелерім ол таңара тылын ұлынар жон. Bir de Yusus apostolar kıtta oğuşak olaran baran köylü tuaran onuar taksiyakka diye bitti. Erdel istektirine Yusus nukarıyan bar bıttı. Қаннан айтығал кет. Кенелерін Галилея ұтырығытар, Гадара ден серге кәлбеттер. Иисус, таңара ото. Та
Toğa miyağa geldin. Gördü evin. Eri deme. En adın kimi? Eğitmen. Bu kadiyen. Birini yeden ne uyduma. Sibinye. Yürü gör. Giller. Anla baktınız. Toktun. Toktun. Kuağan tünler kehittan taksa. Döndüm. Sibinyelerge kilip bittir. Gel barın mantan. Omuğun manna kördürüme bara dur. Bu kabara barın. Barı gıydanın. Barın. Barın diyeyim. Eğin kıtta kanına bakarı barsı. Migin. İlce var. Ciğer baran. Tanara tuğgın bütün kapsa. Ondan Yusus verinatçilerin kıtta Fifsa'yı da var mı? Yüzyon sonunu istoksan kinilir batıs bıttar. Kiyelik simen bütür etpit. Üretetçi, canı targatala. Şu gaz derevine kıvaranlar, sınyanlınlar, ahatınlar, utuydunlar. Manetçi tağa verdi. Beyeği tas kıtıttan versin. Beyeği biyes gelip, iki balı kere bari. Bihiha kilebi bir bit an duydu bahlıga ayı toyan tara alkana turdun. Bu gitti. Çoğunlar köstüydü. John Migin kim değildir? Eygin körbü John can sürakta etçi değildir. Soroktor ılca. Otan atıttar bılırgı borur ok dillen sirge tüspü değildir. Otta nehege? Kim sılcar digi dey? Tanara uala kristiyesken. İtinik kimi hadi kapsayamın.
Tanrı ola tanrılıya, sorumuğu görüye, uannelerilliye. Ol kenne üst konu tillen keliye. Onun men kim batar? Men bassım. Oların ambastan keketterbin kitte birastılayım. Onu köngülle. Sir xurtarı turan kendigin qayhar bollaqına. En tağara bağlıq tağır siba soqqun. Kim migin batar ol beytin umdan. Kiriyehin sügen örüymigin batıstın. Kim oluğun büyühen bar bit ol oluğun sütere. Kim min tısparılığın tolu kurbut ol büyühanıya. Кеге дуатын сүтерен туран андой дунуллагына кине холама тухалыя дуа. Ким миген билериттен онны мен тылбын истерттен саппыттан. Таңарады ола ағатын онны кине аңялларын келбенін ылан кәллағына сатыға. Этебін мен. Сорох көтелері де білбекке таңара бағылық тирін көрехтері. Онтон Иисус Иоанны, Жакобы, Бүетрилже, Каяга үңәтетті бұд. Үңә туран кене жүйіне бұларыян таңға маммаған болан қалпыт. Эмиске икке бұларғы барыр уақ. Моисейтті ғылия көстіннір, сотыру Иисус өлірін ванны Иерусалимға туақ боларын әппеттір. Ән таңары белпет аналын толыруң. Ән Иерусалимға өлің. Түйен ең бүйетір Иисусқа әппет. Бүйерет әтші, манны бар бұд олы үсті бәрт. Беге үс отуыны тұту оқ бұд. Әй, яқа. Кенеті тұрдағына бұлыт кәрем кенлері бүрі бүд. Үй, жағана. Бүйерін әшілер болтан ол бұлы дейттен саңа тұра бұд. Бұ бар мен таптыр олым кеніні істің. Бүрдәтчі, бүрдәтчі, аттабын оғыр, кім өләс, бұқа дені бұра. Кенің мейқы соғыта қоғымы бөбет. Бүрін әштілер кәріп түппін, қайпадылар. Ите ғайббет, онны борты бол бұд жан. Төр әгіні күтті әл жан, әгіні тұл ебін. Ол күн ағал. Ha
Bel sile yakıttı diyordu. Oluş çıktı. Yuhan yöreppinin kurduk. Egemanlık ömüm, hallağına barağı büt en atın ayılanın, en balıktağının kellin, en sırdık bulağın hallağına barını sergemeye kellin, bügünlü ahir aspıtın bügün biyeğe bir, onna ne bütün bırastığın, belge yeste ahtar bütün bırastığın arbıt kurduk. Onna anıga küllerime, onna satana uga aytıttan harısta. Kördüğün, otçuğu berilliye. İrdeğün, otçuğu buluğuk kut. Tonsuyun, otçuğu riyahtara. Kördüğü açılar, irdeğü açı bular. Tonsuyu açıga, irdeğü açıga ağalları bet. Kanlıgağa uvala balık kördüğü atığına. Eriyen yönü, sımıt kördü atığına sülühünnek oğuyu beriyey. Ege töhüde karasana alanlar gıt oğular kutugar ütüyenin oruğut. Kallanlağı da ağa gıt kördüstü kütüne ege on otçunun ayı tüyünü beriye. Onun etebin, tuğahan olur obut, tuğunan epitin saptabıt diyen münçarman. Oluq astağar, et sintan astağar, Oluqan bol bat. Suardarı dökörün. Kinler burdu gıspatlar, üp muspatlar, Olar əri, tanara kinleri sin bir ahatar. Ege kütördür döğür, tölə qurduk bolu kutuy. Kim ehgitten süren köten beytin uğun satır kıratı gemetik uatar köhtağı. Kıranı da hata batırarı, toğatın ölcağıt. Üyünen turar sardanaları dalan körün. Kinler ülülevetler, sap kappattar. Oların Solomon kilbenin öreygör dağılcan kinler kurduk tanı batağa. Bugün bar, hassın hoq konu otun. Tanara tinlik simir bollağına, ehgini da simi bollağa di. Etağala hoqtar. Etağal bidin qaydaqkan atabit. Tiit da turağın sağatağal lağıt bollar. Bu mağı silistere turatardın, onna bayğal tağır olurdun detergit ehgini istiyete. Кегіна неганнер мұғал сен бір бар болу. Оларын оны тәрейетчіге сор мұң. Кені манны кыралыры аниганнен кәреті, кенеғі мұңнегір суырна тағын байын баран байғал қатымертпет ордық. Таңыра бағылық тағына туқатаңы. Кені маннық, бір кей тит туарағын құны қолырт бұд. Он тойынан барғаймас болан, лабатығыр көтірдір, уятуттар бол бұдтар. Кенит охтирин отойой дәбет. Ән туға түхән құмыячылардың онына айылақтар күтті ағығыны.
Emçik kaça güyen John Bolbakka öre ahtarına diyallar. Mine me anita hoktarı Bolbakka anila ahtarı kemsinler erik elbitim. Tanara balıktağına kaydağın üsek hepsere. Kuttanıma kıra yür. Tanara heke beytin doydutun belaktir sanalağ. Baygıtın atılağınıt karçıdın umnahtır götün etin, onna ilbiri bet kağığı barammat bayı dolu kallağına belemnen. Toğı diyeter git onna baygıtı gar, oraya da tibet üyende sebet. Üpküt kanna bar da sürek git onna bolu. Эжей, ән үрігіттен бас қолынның. Көрін, бол қойын, кенетеріңне, жекте, жекте. Көрін, бол қойын, жекте. Мақтан абын, әйе қан. Tağara yigin arçılardın. Ne diyel ağa altı öle günü bar. Bağarar bollağıtını ol günlerge emtenin. Ottan subota gün satamman. Sirey kır böktör. Ege barı subotağı sögütün sörengit uulat el jatçigit bol batdu. Ottan bu, oanağı sıl satana kıyalabı tabıram kıyın. Ол күйәдіттан субатаға бас қолуыр самай сөп болбад. Барамат олуу кайдак сетиек көбөй. Тогу мийген өтүө деген. Таңара бар согото өтүө. Манны крестре бэңде билеген. Көз сүйлөйме? Өлөрүмө? Урма, сымялама. Иңигин агагын атыкта. Эдерер дактыптан эти крестри толорорум. Эң хабирин эретегас. Байгын олучум наттырга төңөт ванна мийген батыс очоо каллаңга. Күнді байданың. Бе бай бұт бәт, аты ғыттар бұт. Таңара бағылық таңығар байдақ жон кереллері олысыны ғырақан. Бай онна тіксен керетә, қата тәбен инне үтінен батан тақсара судырғу. Атчоғына кім бұғаны? Кейік айының ор бұтын таңара орар кіқтақ. Таңара бағылық таңына қанны болуы. Таңара бағылықтағына білі бәкке кәліе. Кім дону манна, бейтір итінне бар дес оға. Ол күрдің таңара бағылықтағына бәғітігер бар. Кейі олы төнні бітін көрдір біт дір күнгіт үйіне да көре құтты оға. Чағылған чағылайдағына қалланынра өгір тия сандар ерні болуға кейі олын кәліте. Олар әрекіні бастан сұрымуыңы көріға, онны жон аймағынан туаратылды. Таңыры яғын бірді сұраған олар ен кереті, сірді қалансы мәлі еқтірі. Үгіс бұрыр оқыттар оннары ақтағылар, әйгі көрір күтін көріе, істер кетін істетіп дейлірі да. Көрбіт ұқтыры да, істіпет ұқтыры да. Ачы оны қай ебіті? Таңыра сұруы тату ақ дейрей, оны қайды қой дүгін. Айы тойын таңыраған, бүтін сүреққінен, бүтін дұғағынан, бары күйіскінен, өйгінен тапта оны, жүгас кейген бәйін күрдің тапта. Чугас кейін ол кеби? Ол ұра жан бол батақ. Бірақ та кеми?
Yerusalim'tan yeri hoğuna bir kehi baran ispit. Kinini sol kötü kütter tutanlar, ibli kırban. Tanağın kalan baran sıkırır tüğünün erdor bütter. Ol solunan tanrı lehete aspıdda. Sorda koday kıhım matak. Ondan hıram lehete aspıdda. Emekini kaçuga habatak. Aray kanını göre Samariye kehide ol kehini gören ahımmıt. Samariye kehide kini bastırın suyen baran. Beytine sülgür olurdun, John tüher jetigere kalan körpüt istibit. Hasırda turan jelek toyuna börey dağı kırayırgar iki dinariye verpid. Mantan elbağbı tutun naqına tönnen ihemmin tölüyüm diyebit. Төкүттертен кырбаммыт кийека каялара чугас кейден курдук сеген наспытый. Эти тиенин арбук кий. Эге ме соннук гынар болун. Чара. Онны ме хоголры үтүн. Кинлер келелерин бобуман. Таңра баһылаана. Маннык теркенлере бет. Ким таңраны ого курдук кылым матак ол таңра баһылааны гар кийрие суага. Kim min tuspar oğunılım mıt ol miğin? Onlı miğin ıppıtılınar toga deterehe gitten. Samay kırağıt, samay ulaqan bolar. Nazariyette sözleri Yusuf ağan her. Yusuf! Yusuf! Minerel dağı ahendu abra! Miğitten en tügere yağın. Karaktan yömet. Karaktan. Eğigin itegalin abrata. Görebin. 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 Ondan Yusuf Yerusalim'e varmıdı. Ayının tuğar ekenini ütümen üküz canay kaldığı görsenler, bıyanar sol bütün öy, tanara tuğuna kapsa değerleri. Kine cinkne kararlı gibi. Ayı dayanım yürüte açım, bıha. Tanara, büyüha bihigitini, büyüha. Tanara baktım. Çakçılak solu yan kulum. Kırsarı kadar can Yusuf'u veretekçi, onunla bağlık kurduk kuruldu. Yeruhyan'a Zahiyyedin tüya kumayakçı bağıra. Kini Yusuf'u müşahiddi kuruyen bağıran maska ıttırıt. Bu tüya kumayakçı. Türkendik tüya kusu Zahiyy. Bugün en yakal cektağpın. Niye kan o? Kim bası kini cediye? Kastan Zakhiye Yusuf'u bilerek. Bol koyum. Bayım ağırın min olacağı umnahıttarga beriyem. Kimeme atağız tabıt. Korkup pıttı bollak buna, men tört büyük dönem. Ooo!
Gel bir beni daha bir bebin. Kamu bu da tüm yeter tühen. Kamu yaşı bari bir. Bugün bu yığa bir havıl kelle. Kine mi avram ola bet. Kihe ola mumutu süpütü bir harı kelbet edi. İstin. Беге Иерусалимна не бит. Онны бары роктар таңары олын туына неппеттере барта толу. Кененин туура муктарга тутан берехтере. Олар кенене электен атагастан кырбан баран. Элер ихтере. Онтон үс күнүгер кенетилле. Жана ийтин толуяры өле барарын биле-биле Иисус Иерусалимге барбыта. Ол исте ана ара кенини жоннор өрүү үйөрө көрсөлдүрө, ванна ырак тагы ден аттылдыр. Onlara da akpardınlar. Etebin, kinler sığar bataklarına, bu sıtar tas dar yügülüyoktere. Algısta oğlumu, tuz bunu. Ondan Yusuf Yerusalim'e çubuğan baran, Иерусалимге көрөн туран ананы табыт. Эн букемге эйге туук жердерин билериң боллар да, эйгиттен ол кистемми дебит. Өстөктөрүн окопаларынан ийлен, төгүрүен, тулу түгүттөн көхтара, онна эркиннерген урус каллыктара. Эн оглор күнөлөр түктөрө. Эй хатастан тас ордуога ол мен келер кем мен билбете хиттен султан оннык болон. Ол күннерге Иерусалим храма таңарага үңер же болбакка эргинер сирияны дара. Юсуфу улам себелеве болбуттыра. Ол Нурват кинини ырактагы дин аттырын ийнеде. Элбекжан кинини ырактагынан агылар эбит. Ырактагынан?
Oğlum nahı doğru yokcan bulu. Kinin nektar kelen kiyipten baran meli bitterere bar bu alatçı. Nahı sen eme. Kini batı haççaları hükseyatiler. Yonlar kiniye katağa yerler. Onlar aktağı büt değiller. Seret abin, beredeki kehi tokta otağına beğit emeye bittik git. Kini sap keter. İti kini tokta tuğu büt. Yesus sirey körbek tanrı lehettin al bunların ulam ulam saralan ispite. Kinini batı haççel bəbide. Kineş doktoru ondan naha barallara. Yusuz birinde hramga jadanğın doğa ikkaltan karçını sietti bilin körbide. Bu naha ağıyak. Anam müder de. Etebin min. Bok doğa kimten dağın el bağı berde. Barı beylerigar bar deleytten ortları bir bittire. Ottan kini. Jadanı da bollar tok barı bün. Ahır kaçtın bir yerde. Evet ere. Kanlık bu laskının en etinli katağın. Kim köngülünen? Bastanı itiyem ete. Yağın sürekte hala tanıra köngülünen ete du. Biter jontan du. Ocağı doğuk diye bir dey. Tanırıttan diye takka. Doğuşçuğu yağına. Ay be takkı deydi yağa. Jontan diye takka narod beygini tağının tamlığı. Kinler yağını çakçı boru roketi değiller. Doğuk bırak tağın bil bəppin. Oçuğu minem mi kanlık bulasıpınan engeğiner bine bəppin. Aray bir ki vinagrat olurdu bit sirin. Jongo kortam navit. Onna ırak bar bit. Onton homur hağını doydu tugar. Kolotun itan. Üynütten ölüytün köldü bit. Bile jono kolotun kırban baran üyren kövis bitter. Toyan atın kolotun ip bit. Bu jon kinine me kırban, delbet ağastan baran kurana gıyıp bitter. Toyan üs kulu deyip bit. Onu da bili jona bahırdan baran kier yürbütler. Vinogradnik toyanı ep bit. Hayibin taptır olbun ıydı hibin. Kenitten saat ıhtıra diye bit. Bili jon bollağına toyan ola kel bit. Kinneler yokka. Otçuğa serbiye katik siyedes bitler. Üssü kapsi. Oğlu vinogradniktan tağıran ölür bütler. Toyon, bu jonu kaydıq nakastay baran kinlere lörttü. Oan nasirin bartın atın jonga kortamnı. Bu suruyu solta tatugoy. Tutatçılar sirpit tastıra munnuk tutar tas bolbut. Kim bu tas koktubut ol ilci tühene şeyiğe? Оттон бутас кимеме үрдөр түстөгөнө ону кампы баттыга үйрөтөч ан кыржык таага терген үйрөтөргөн кими да туспа тутан чорбоп бокко чакчы таңара уулу көрүп үйрөтөргөн билебит этере рим императору кыр түен төлөмү туяга кеспеп бит ту айы тоян сарен тылгытта кабары итер меха динарий дагалын. Kim mösyene onna ağda bari? Otçuğu rağ dağıga, rağ dağı genin. Tanırağa, tanıra genin berin. Cetok, sen kaptarağa! Basqa bir anniga çuğa abudirete. Yusus bütün dünyanı başka halıgın belinde deyip bıta.
Oğun körüye minnine ehegini kıtta bas kahılgına hümete. Min onu Tanrı bağlıktağının kemigar bas kabulur deri ahı oktağpın. Bu vinagraday büt ürdükü Tanrı bıt algıstanının Manülles'ten getihin. Etebine hiqe, Tanrı bağlıkta hına kəliyer deri. Vinagrad sümetitten oğullu bu tutağı anı ihem soğa. Sergeyün erkileb ay büt, ayı toyan Tanrı bıt algıstanının, beğe tuskutugar bereller etim sinim. Bu mannıgı Migin ahtar künge tügerim astarım. Bu ikke ege tuskutgar toq toq taq min qammar bar sana kestil. Migin tanrı çilitin bostol gur put. Кеге ола сен бир таңрана абыт солнан баран ер. Олрен кинене таңнара чыга сор муң боллун. Эчи сүрүн. Амада гана. Кайта гондук болой. Таңдар яксы татын эт. Эгиттен кем улахан? Ол кытчатын, ким тойон, ол кулут болдун. Ким улахан болой, келен ахы хыта атчы ду, битер кинеха көмелі хатчы ду. Ахы хыта атчы боллаға ди. Ол эрен, мин манны хиқы көмелі хатчы күрдікпін. Эхігі мин барарай бір мигін нен бірге хаджывык кет. Онон, Мен хиқа ағам мейхан абыт бағлық тағынын аныбын. Эхіге мен бағлық тіркім кәлліғіне, мейгін нен асағы қыт. Онна Израиль он екке көленетін жүлі қыт. Ачыға бейгеттен кемді таңдар батуа? Бөтір, бөтір тоқту түс. Сатан әгіні тұргытуан бағаны бұрдығы сексиян. Туарағар арарны, үтіенімі күттен арарын бағарар. Оларын бөтір, итағының тұтай батын онны әнер гілден кәләңгін, инілер гін бұғыр көтірің туғығар үңпітім. Айы тойын, менен тұскар қайылым да, өлім дәті. Ихет бөтір, бөтігі үстелген ініне ән мегін білерген үст түгіл мәлжеген. Эгене хаага ок атаксыгын ягып бар туук бит итегас этей. Барыта бар эт. Мантанын не куулла вонна хаак тел жаджын. Оттан кими ха сок булунун тогу дейтерге суруюга түөкүттөргө кол бабыттара дийен этилдер. Ите ата мин туспунан сурулду бут. Онон ол барыта туалан ихер. Кери. Бөкке бак бар. İti de hep. Ol kemge tanarı dügüle ettire mustanlar Yusuf'u kayttağının öğrendirisi beles bittire. Sonra 12 apostallardan biri gari Yudağa satana girbide. Kini Yusuf'u suakın arı tanarı ile ettirenin komunnas bıda. Ondan Yusuf, elevan kayetgarı üne taksı bıda.
Алғаға біккіт тұғығар таңарға үңін. Иуда, Искариот, Исуху сүйтчақ оты дүрін көміс маньяққатыла бұда. Иисус бар жана нидын толуен өлір чаға кәлбетін білен таңарға үңен бар бұда. Ağa, banalı min taspınan, aharda, ol eren min bağımınan bol bakka, beyen, bağan kotu. Onuğa kallantan anyal tüyen Yusuf'u beğir köpüde. Иисус көлігіне серінге таммалыр қан таммақтырын көрттігі де. Тоғот үйдігіт. Тұрың, оның алғаға біккіт тұғығар таңырға үмін. Иуда. Ураңын таңнырғын дуай әнмегін. Айы тойын, оқсам ұнды кеніне. Кеніне тұтан алын. Түксі тұқтон. Күні тұтар кәрета бұяқта қылбекет дұ. Күніне тәйгін нен қырамға әл жарбар Мейхайл егетін көтіқ пәтетегіт. Оттың білігін әгі жас күт. Онына қараңа бұла аға. Тұтан кенәне. Кешен манан. Бойыттыр Исуху тергенін кілдіреннер атағыстан онына электен бар бұттыры. Кірін бұ! Ұрақ тағы таңа! Тәлкілі әтлық болыр. Күн ұрақ тағы бүйген дөбегіні, қан бүйген. Кенеме Иисустың берге әл жара. Мен кеніне олақ білмәпін. Мен чақчыны тәбін. Кемеме тікті көрір бәртті. Әнеме онны бар әдің. Ол мен болбадақ.
Bu bilir kim? Kini sustun sılçarı. Dördün enimi engeliye keyide. Ey barmanta. Hayır. Tugu tugu terin bu Allah. Yusuf Ergül'den bir ödül dekı görbide. Canına bir ödül Yusuf Ergül'den ödülde. Bugün Bediük'te ıllı iligine emmigin bilirgin üst tügülmelceyim. Yılağım yiyin biraz değil. Ay dayanım. Yüken sükten duran kördüğümün. Oh. En etek dılgın bulut dağı ağalar bututtan biraz değil arın. Var dayardak emmer. Enkinleri soğuk gın arın. Oh. Soğuk. Kinleri tap. Tır, onda kestilgin öydür bu olangın ağınar detin. Toyunum, miyin em yağında. Kim biligin oğusta? Et. Tevkele, kim biligin oğusoy? Doktan, uğrayın dedim. Sübem un yağır edin. Çakal. Sübeğe tanıra ürdüğüle ettire Yusuf'u cüllü kalbettire. Evet ere. Büyühaççı diyen en dua. Ettek bine de. İtağayı bekket. Beyemi ittek bine. Koruyu doğ kut soğa. Mantanın yekihi ola tanıra ınır tünegi oluq koğuluru. Onun... Tanrı ola endi. Min bolabın. Kim köngülünden kenetinde getirdi? Orayda. Tuğ diye bizim bu kabar yetti mi? Yılakka genel elciyakka. Sağmen sen, gülbeti ya. Gel. Soğu Riman abın bir samay kırık tağ bağlıgar tığancandan jonu kiriyeske tiylenilir tabit ponti pilaka albıttıra. Je batçer de toğuk kutun bahattara kallıgıt. Jomudun irder ki hine kallıbıt. Kini baharga onlu kıramına jonay mata. Kayda nakas tığın? Kayan keliz. Toğuk buruyun ehin nakas tığın bil bəppine. Jonga tühen tülünü huvaq tağ diyirin. Betin rahtağı onlu bühatçı diyen attanarın ehin buruyda. Rahtağı? En duo rahtağı. Enin yeden ettin. Galileyene imabıta, anım anlı kalbin. Galileyene duo. Galileye kihide duo. Otçuğa kineni irat cüllatin. İrat Yerusalim'e bar bol bat duo. Kini yakav tarın. Oh,
Ol kim min den beyanı attığını. Apostollar den ol kim neği? Endik tiler onarır hüngündü. Miyakı kör derere? Muğur aktağım. Kenir ahtağıbın denen canı yiddir. Bu kihi, ır ahtağı. Ağa bağılık. Kırban kinini. İla adılırdı. Mannekeni cihayar. Terel gösepte buraya soğuk kadılı. Min bu kene tahaytaran baran ontan ıytığım. Bırağınlık gün en bir emet kene kayıttın ıtık tahine. Hıt açığına varavanı. He. Bu kene lertte. Varavanı tahar. Gelini tir! Tirin gelini! Ben, ben! Ahir! Yılan! Bu gidemi! Kimi Yesus! Bu John Yusuf'u tiring dini ökücülere. Onan Pilat söbüle hegar etiyen ağa bağlık tereter varavaların boskolur uğrak tahar bıta. Varava, John'u bul kuybudun vannaki henilir bütünün kaygı hıtıra Pilat heti uğrağınan Yusuf'u tirerge uğur bıta. Ben kraniyette kaldım. Armantan. Vatan bağın.
Aman iş. Aman iş. Neyince dur. Duydum o. Büyümek. Duydum an. Anan ötüyü bu da yitoyon. İş manı, iş. İsan yitoyon. Yerasilim kırgıttara, ayman migin. Beyağıtın vanna. Oğulur kutun ayın. Küyük mahkebilir bollıqtırına. Kappıt mahkayıqtıray. Tanğarayın bu hatın. En tuzgırın yok büt. Çe! Allah rağınlar kapsamaktan, kapsamaktan! Söğüt indik! Toptama! Toptama! Söp söp! Türk Ağustuk! Ören durman! Varan iş! Varan iş! Dömün öneyin! Dömün öneyin! Ağa, biraz tügün. Kinler tuğun alların bilbettir. Atıttırı buyuhuyra. Beğedin de buyuhanını. Buyuhatçı bollarken beğen buyuhan. Düz kireskitten.
Çekti tam onun kırdır öyle. Ellerin kurtuk İsuhu iki tüyükünü kötte tirbittire. Onan hasta hüsülününe öte körene tellibit tıl tol buta. Bu gönderi bu albatak, cikti tanas. Ayak ardı. Selebey de hekka. Yusuf Erdinen bu yudeye rahtağı tadiyen kurugu haybıttıra. Rahtağı bu lakını beyan buyan. Endo, bu hacı, o çoğu, beğen kıtta, bir genemiye, bu ha. En tanırattan kıttan, bir gölener erkeği gen, kini buraya soğuk. Bulas kırkı dakkına, İsus, miğin unnum ar. Tılbın berebin. Bugün miğin kıtta. Raygı bar bolum. Günü sete. Emiske gün öhen kalbıda, üst çağız ustada sirke karana bürüge evide. Selim Kramın büyüğü ortadının kaya var bu da. Ağa! En iyiler. Tümün tuttardım. İtini körbüt hüs boyun bağlıga
таңараны айқаллан барын әппіті. О, таңара айқал. Кені чақчы Анита хуақ әбет. Бір Иосифтен сүбәшілені бәрт үтве онына күрджіксіт, онына Исуғы ұтыр көмінің аңы күттіспатақ кейі, Иисус әтін шиінің субаты болыр дере қараяры Пилат көңілін бұты. Растыгын, биге айы тоямытын атара быт. Балысты, диеті ек, субота жуаты бар ек. Әнеттен хасырда дырғыл хытта ғарғыларын илді жақталлар қаспаға кәлбіттірі. Көрбіттірі қаспағаным бүйлір тасы ғыры бүдеді. Иисус әтегіне ерде уаға. Ағы әлбіттер бұстырыр күрд дүрк олуду. Кенем анна соқ, келді біте. Галилея сылджан, кеғе ола таңнарылдан айылы ақтыр илейлергер кейрен, кереске тирилле, онны үс қона тилле дебіте дейі. Айтойна тәсіне соқты. Ол кәдіне. Күн күрдің ікі аңыл. Келен әппеттері. Тоғы хеге. Түйіннағы өлбіттерге күрді күті. Иті күрджік. Иті ғайын меха. Иті ғайын. Қорғып күрана ғады. Айтойна тәсінің бұл батақ бұд. Бүйтір. Ән бие қатағай. Иисус айы тойын икі бірін әшеу өсті біде. Олыз долгуян кенілер доғыттыр көртенді біттірі. Айы тойын жақчы тілді біт. Сейманға көсті біде.
Аргыстас бөппіт да, бастан білбет ақпет. Кілебі де ұппыту бір, бейі жа білбіппет. Ема өсе, тұғы кені ұнына барды. Әғар дәйеға. Тоғы ол ұяғыт. Тоғы тіннік сана әйгі сүрақы тігер кейрәрі. Көрім, әлейбін атақпын, бұмен тұрабын, бағар тұтанды көрім. Себен әті да ұңыға да оқ болар. Оттын меха бар, ұрыт әйгі пітім жәт олла. Мен тұс бұнан бұрыр оқтары яқтақ кенегелергер сұрыллы бұт барыта туал бұта. Ол әті иманнық, бұйығатшы сұрылмың көрі, оны өз күнігер тілі. Ерісілемтан сағалан барымықтарға кен атын әннеттен бірастығы боларын тұғығар оңы ұлы бұтаны әтілдек тәқ. Ол ұнна әйгі тұғы балағыт. Мен ағам берек бол бұтын әйқы өтем. Оттан әге үйәттен күйсілі қытығар дере көраққы қалын. Әйгіне таңаралғатын, онна арыңатчылатын, мейхасере онна қалланы бағылыр көх бәрілінне, арыңыт жону ұйым, кенлері аға ол онна айытығын атынан сүріқтен, кенлері мен әйқәппіп бен бардың толыры өретін, ұттын мен әйгіні күтті, үйе бүтер дере мәлде бар болым. Амин. Иисус айытоян сыппыт құруба Куранағады. Кені тиріллі бітін үхіз күнігер тіллі біті. Кені тыңнақ. Онны бүгін Ән ұлық қор кейден бағарар. Иисус әппеті дей. Мен тілі оның ұлық болабын. Кем мегені тағай бет, өлі ғына да тілден кәле. Иисус өлім баран тілі ғыттын үкі түгін чекарыңа сұласты. Кені бүгін табар, оның аңдой тұлығыр жая тұрар. Үтімен күрік тағырақ тағылар оларын аспыттыра, олар сағына бар үгіз сұруя атчылар ұжуан айттар суалас уақсы мәліп біттіре, оттан Иисус бүгін да тыңнақ. Кей аймақ историядығар Христос лична оғылытчылақ, кенедірі өні да оғылытчеті. Библиетерінен Иисус күйінан сылжар Марияттан түрі өте. Кені ұлығы әме ұғылытчы әді. Кені анита ұағырас ұлығылыр бұта, онны сөғі мәр жіктілерің ұр бұта. Кені бербіт өреғі әме ұғылытчы. Кеніні бұға атчыннан онны айы тойыннан білімміттірі Иисус таптыр, бұрастығынар, онны саңа ұлығы бәләқтір. Кені үңірітін істен итағай бір жоңы қаннады болын, саңа әрел, онна саңа олық сағаланар. Иисус өліпті да ұғылып жәді. Икі түгінші сыл анара өттігір айбыт таңыра бәдін соғытығы болын жон анидың тұлыяры сетті бәләбіді. Кені ән тұс көрел бүді.
Тири кэннеттен үс күнү бер история уулучулак дебелтете болбута. Иисус өлөм баран тилли бите. Иисус төрөйүнө олого өлүүтө онна тиллиде барыта кини чакчы таңара ола. Онна ке аймак быачта боларын керелир. Иисус бүгін де бейгірті бұтвар бар. Кені, ән лоққар кейлен, әйгін бұрастығынын, онны толыру олығы олырор көр күз берен бағарар. Ет, кені туақ дейрін. Кәлін барысылай бұттар онны сүгірді әқтар. Мен әйгін ос күтуам. Мен сол бұн, джен күрджік бұн онны лоқ бұн. Кем дағы бар атынның кәлбәт, мегін нәнірі. Бары анилах бұт, бары таңара келбені тамапып бұт дейір Библия. Уанны әтер, ани төлөбірі өлі, оттан таңара біләғі Иесес Христос айыт ойыны күтті барамат олоқ. Иисус ән анилар күн толуй бұта, бүгін кіні ән олоқ қоры кейрен бағарар. Көр, бұй ән аңыр тұрабын онна тоң сұябын. Кем мен сағабын істен аңын арай бүкка, мен кейрем. Христос таптырын, барыны бұрастығынарын, онна бәләқтір барамат олығын білерін туғығар, таңара ән аңығын олын олығынан толы бұтын өйтті, онна кеніне итағай. Ис сүрәққеттен таңараға үйін. Отчого Христос ән лоққар кейрие, ән манныг үн. Айы тойоным, мин әнияға надиябын, ән мин айыбын толуяры кереске өлбүккір мақтанабын, олығым ана әнияға ағас, ән мияға бұйатчым, онна айы тойоным бол, бәян сөбілір күнен миген уларыд. Амин. Бұйын үй үрәққін тәптірер болдығына себелігін дағыны әт. Мен бұта анның әтен ем, оны ән қатыла. Айы тойыным, мен әнияға надиябын. Ән мен әнибін толуяры кереске үлбүккір мақтанабын. Мен лоқпар кейір аң ағас. Әммеға бұғатчым онны айы тойыным бол. Бәйән сөбілі күнен мейгін олар өт. Амин. Білігін итағал үңіздің әппетін, онны Иисус Христосқа олоққын аспытын кәнні өйтті. Кіні әйін күтті бар. Үңрачы ғаянды кейремден әппетеді, онна әрін. Ән аңыларың бұрасты болдылар, оның ән мантаныла барамадылыққа тіксебет таңыра оғдығын. Толыру жолла олығы бағарар болдаққына күннеті Иисустың үңен кәпсәт. Библияны ағаңын таңыра ән олоққын тұскылыр бұланын өрәт, онна Христуы таптыр жоны күтті доғырттос, онна кені әрінлерейден ұмныма. Мен әйгін қағанды қалларым соға, онна үйе бүтер дере, әйгін күтті өрі бар болым.